Yāmeilu. Yāmeisei. Tangkhulnao kasā, nao malangso. Themkharek kinim kho. Athang kazang atam chili, ithum Haowui shanvai chonvai sālaga zang. Ithum akha khanina coat naongvai kazang. Ina zatmamanlaga phaningchina wo. 1896 li William Pettigrew rākatā chi. Ila missionary wui mong eina rākāhaina ya. Khayāshik pai, khayāshik yilāk kahai committee bing, ishi welfare wui kathānabing, and my greetings to all the dignitaries. You have to excuse me because I'm going to speak in Tangkhul language. Nganuilaga, i nganuilaga, phaningung, da pammamanlaga phaningung chine. Hao jiakha ngamungrok sāte. Kayākha phaningung. Ukhrulli rarkakā kayākha zang. Kapo vākpa chungmeidalei mo. Ukhrulli ringkakā hi ithum nganuilaga azingtang eina atungtang hi thāda ngamungrok shon chine. Laga maram chi kachungkachāva, khiwuivang eina ngamungre jiakha, azingtang pāshili ngahānkha atungtang pāshina, avai Haotangnao da phorhaowa. Kha areina ringkaphā khalei, masāngphut lungkhui hi. 20 years back, 15 to 20 years back, ithumli Hao jiakha ithum hi vaishilaga, malungvātlaga leisai. Kha aja hiwui 5 years or so, hili, oh, i hi Haolāke, i hi Haolumu, kachimang eina matangla, i Hao akha sāda i langsoi kaji hi form sāmamanlei. Maningmala? Ithum pāng kaphe shilākshi. Tangkhul kaji hi ithumna phokkhui maninglaga yang, ithum Haona da. Or, Tilui Khamlongwui eina yangakhava, ithum hi Ung mine. Mathālāk eina ana kapiyalei. Aja hi thuklāk eina ithum akha machukngarumngaidalei. Tangkhulnao sāda ringkakāne ithum saikora hi. Kha ina aja hiliva i Tangkhulnao maningsāni shiva, Tangkhulnao makhaningwui perspective eina, Tangkhulnaobing, Ung Haonaobing hili athumwui hakmeikap kaji sokhami hi khilākhala da yangkakhui atam samphanga. Ina chi reveal kashik leilaga sāhaora. Ithum ngashan khanuithot aja shurāda khalei khanuithotbing hina, ngashan hi ithumwui shanvai chonvai, ithumwui arui khangatuk kathā sāchithei kahaibing, pheichak, Haola kathābing hi shimān mamānhaira, mashimānpai phalung marali da sāda khalei kachungkha lei, ringphānai. Iwui perspective akha hāngke. Chithāda sāzatlaga, aja ithumwui context li, ina ngashan unge. Ithum ngashan jiakhava past mang eina phaningzatlei. Ngashan jiakhava past, preservation. Phānai. Kha ithumna arui ngashan sāda khalei hi khi mameikhala da kaphaning mi chungda maleimana. Ithum Hao hi ayar akha shok maningmana. Ithumwui ngalei chili ithum ayar akha pam maningmana. Zingkum thingnam thingthing ithumwui Hao hi rākahaina. Hili, aja rāshungda ithumna loyal sālāk eina, mapanlākla mayonrāda khalei, kala mayonchingda khalei akha lei. Khi marao. Pheichak kathāva step kachungkha shimānkhainara ya, haolala kachungkha shimānhaira. Ithumwui shanvai chonvaila, ithumna singkasā thongthangbingla kachungkha shimānhaira. Kha aja rāshungda na ina sāda khalei hi, ngashanwuili tekmateimeikap kaji, hakmeikap kaji hi khikhala jiakha tui. Na ina matuida khalei hao tui, Tangkhul tui. This is our greatest identity. Khanuithotli khararchan kasā atam tharan, aruila ina nali ini pamlaga, ngashanwui maramli, na ishi haowui ngashan kayākha theido, khi pamwui thei. Chieina na vaishilaga, ai iva matheimana, chida de. Na langshokvai khikha maleimana chida de. Kha arui ina hāngda khalei tui, ina hili kasirda khalei, na ina Wung Tangkhul tui hi matuida leingaina tangda, you should be very proud to be a Tangkhul. Mamayāngai. Ithumwui amachut chi hina wo. Kha ina Bangalore li tālaga, nala chithāda leira. Resume sem chieina, languages khi mamei thei. Na Tangkhul masanghailaga, Tangkhul nani khani zatsāla, mayangnaoli vākānkha chipatai paishina da English tui matuida leilaga. Aja ina hāngda khalei hi, na iwui amachut, iwui langso khavai chiva tuina wo. Machatlākla kharewui eina zingkum 30 rākahai, ithumna sāchingda khalei hi tuina wo. Shokrāda khalei, city li pamzatda khalei, tui ngatei ngateida yonzatlaga matuida lei. Phānai, Kannada khamatuila lei, Tamil tuila matui theiphok haira, city kateiwui tuila matui theiphok haira, English tuiva matuiser haira. Ithumwui tui mamatui kathei leida lei kho. Ina khangchiva china. Ara organization kateo kahak shokmamānda lei, ithumwui hi preservation, ithumwui ngashan hi kazemkhuisa, shimānkahai chi khuisa da kachungchung shokphok haira. Documentation la kachungkha sāda lei. Tui hili sakta makhuithura. Kathā ishi Bangalore va kathāsi? Kachungkhana hāngda, ai, ishi Tangkhul tui hi makapai, makapai. Painai. Tui shānglāka. Kharar tui kachungkha lei. Ithumna matuida khalei hiva Pazan language. Ina phaningsakngai chi hina. Ithum tui shāngmeisa. Himangmei. Ithumwui eina ara zatvāda khalei ithumwui naotun Tangkhul leiya kaji hi tui hina rimeikapta ithumli hina nganingchingra. Kathā ithum tui hi shāngmeisa jiakhava, khararnaoli ngahānsa yo. Lairik eina kachungkha kapishokhaida lei, chila pāsa yo. Kapāmang maningla shichinsa yo. Ina ajawui luira hili kashikha machansang khavai da khangaina, ngarānmamānda leilaga atam chili, for the first time, I feel very proud to be a Tangkhul. Ina arui hi realize sālaga, oh, i langso khangai chang kaji hi, tuiwui, tui hiwui kakhalat thukta rākathei, chithā china langso paimeikapa. Chiakha, kakhaneli, ithumwui asak avat, ithumwui yarui mirin. Ajava luiruiwuila mahāngluike. Athang ishiwui compere nala mathānāina hānghaira ya. Chieina ithumwui haola kathā, katei kathā chila mahāngluike. Kha ithumna really touch kasā topic chiva ithumwui asak avat hi de. Ithum Tangkhulnao, ithum haonaobingwui yaruirin tamkhuipailāk kaji hiva. Ina phaning chine. Naramli, Changrang Hall li, Bryan Adams Longwui laa, Tarakhonli, part sanglaga sāpamlei. Solo laa kachungkha hi naramli, iramli, guitar nao akha singkha part eina khup khup solo hila group eina sāpamda de. Mashung ya? Ithumwui miyurwui amachut kahak kahiva ithum khokkha sāi. Ithumwui pheichak solo mang vām kho. Naramli malei. Pheichak hi solo eina, mayang mangna maithā sāda hai. Hip hop kathāwui style, break dance kasā mo eina. Iramli malei. I haowui level pheichak solo maleila. Chiwui kakhalatva khi, ithumwui miyur hiva, khokkha kasā miyurna. Ngacham tham eina, khokkha sālaga, rip rip mahonlaga kasā miyur kho, machuksei. Haola sālala, akhon peida kasā miyur kho. Kha chi ithumwui context li, aruiwui atam hili, Bangalore hili, jihaosei, city kateila machiluisei. Ithum hi avava mang zatlei kho. Lachā thuiser. Ina hānghāng chi, ishi mi mati phangā Bangalore li hao haoda lumlaova leishilākra ishiwui chatva. Hao haoda pung mati phangā ngasopamla na khi sā i mathei, i khi sā na khi khamathei. Ngashan preserve sāmamanlaga ithumwui asak avat compromise sāmamanda lei. Ithumva achālaga eina longshim kakā miyurna. Theingaroklaga yarkathui miyur de. Lui changkatā, shimkhur avava shimang machangda sāmade. Yarthui ngaroklaga khup khup rip rip eina sākasā miyurna. Ithumwui context aja yangungsa. Khanuithot shokrāda khalei ngakhak kathi chungsangda lei kho. Khiwui vangda, khipākhala kachihān khavai makhalei vangdala. Yangvālaga chihān khavai maleithu, ngasan khavai maleithu. Machuklui kaji atamna. Ithum hi ngashan hāngda khaleina hi. Ngashan hi haola, pheichak, chikathā mang maningmana. Chithāda ithumwui ngashan hili compromise sāmamanda khalei, kha ringkaphā khalei ngacheikhuipai, hiwui ngashanva hi ngacheikhuipai. Machuk ngasakngai. Khokkha kasā vātkahai, nana ngahāhāng eina, mathingrik eina theida khaleina. Hi vāthaokida, ithum aja akha eina akha ngakhun ngarok phokhaira. Khangasan maleithukida ini khaniwui kaphaningva ngateihānghaira. Nala nawui sāngai, ila iwui sāngai. Ithumwuili problem hiwui akha hi chakshilāk eina zahai. Ithum hi ngacheisa. Solution. Problem chi hānghaokida solution la mention akha khaniva sāngailei. Athangwui tui kaji chili kayākhana sakta khuikhala matheimana, kha akha khanimangna, ithum akha khanimangna khuini chiva result kachungkha leira. Kakhaneli, ina arui hāngkahai chithāda, ithumwui asak avāt hi kachā pakpakmang maningla, ithum khokkha sālaga, ngarumlaga, semkaluishitsa kaji hili saknāhai khikha maleimana. Hili ngasoda ina mention akha sāngailei. Achonthang cham, ithum Bangalore li leida khalei ithum akha khani, achiwui Luirui hi kuphailaga haophokda lei. Chiva Tangkhuls Meetup, Bangalore. Ya? Hiwui objective hina khi, growing and solving together. Ithum khikha khikha mahāngngarokmada ithum hi khipāna khi sāli chi matheithura. Chieina hi ngarumkhavai da ithum haophokda leilei, zangkhangaibing china, you are most welcome. Ngaironda haophokra step akha khani eina. Kala ina, nathum ishi Bangalore mi kayākha Yarsholik da shā. Yarsholik. Akha khanimang, kaikha hi Chennai kathā, Mysore kathā hina kashangna chungmeihaida. Yarsholik chi songainai, Longshimwui ayur akhana chi. Ithum gaharnao, yaronnao, naoshinao, 500, 600, Sunday kachida rākazipka ithumwui khamashit khamano hila mataisangkhar kahaina hi, hi organizer bingli ningshiya, mathāmeikharda sāngasakngailei. Kala sāvāsa kaji hi iwui request la request na. Khanaowa sāda ina hi hāngngai. Ithumwui ngashanliva achālaga shim chāpi masangsāmakho, sho ronlaga mazatsāmana. Aja ithumwui alungli shitsang khangarok kachungkha vātdalei. Ithum akha eina akha shitsangngaroklaga ithumwui ngashan hi semkaluisa jiakha, either we do this together or you are on your own. Ithum ngarumda sākasa, maningakha you are on your own. Thank you so much.